Ningpawt Ninghpang laika daw kaba 12, Abram hpe Yehowa shaga la ai lam. Shaloi Yehowa gaw Abram hpe, Na a buga hte na a amyu, na nwa nta na pru nhtawm, ngai nang hpe madun na re ai mung de sa wa su. Ngai nang hpe amyu kaba shatai na de ai, nang hpe ngai shaman ya na de ai, rai nna, na a amying hpe galu kaba shangun ya na we ai. Nang mung chyeju daju tai nga e. Nang hpe shaman ai wa hpe ngai shaman ya na we ai. Nang hpe dagam ai wa hpe ngai dagam kau na we ai. Na a marang e ga ntsa na masha amyu shagu gumring gumrat lu la shajang na mara ai, ngu nna shaga wu ai. Dai rai nna, Abram gaw Yehowa shaga wu ai hte maren pru sa wa ai rai nna, Lawt mung shi hte rau hkan nang sa wa ai. Abram gaw Haran nna pru sa wa ai shaloi, asak 75 ning rai salu ai. Shaloi Abram gaw shi a madu jan Sarai hte shi a kanau a kasha Lawt hpe mung shanhte lu la ai arai, yawng mayawng hte Haran e lu la ai masha mahkra hpe mung woi nna, Hkanan mung de sa wa na pru wa ma ai. Hkanan mung de mung shanhte du ma ai. Abram gaw dai mung hpe ga sa wa ai rai nna, Shekrim ginwang Mora ngu ai shara wa myi hpun hpang de du ai. Dai shaloi Hkanan masha ni gaw dai mung hta nga nga ma ai. Shaloi Yehowa gaw Abram kaw dan pru nna, Ndai mung hpe na a amyu matu ni e ngai jaw na we ai, ngu wu ai. Dai majaw, shi kaw dan pru ai Yehowa a matu, dai shara e tawn hkungri shi galaw wu ai. Dai kaw nna, Behtela a sumpraw maga na bum de shi htawt wa nhtawm, shi a sum hpe Behtela a sumpraw maga hte Ai a sana maga pa lapran e gap wu ai. Dai yang e mung Yehowa a matu tawn hkungri shi galaw nna, Yehowa a amying hpe nawku wu ai. Abram chyawm gaw htawt hkawm sa wa nna, dingda maga de yawng mat wa ai. Egutu mung de Abram sa ai lam. Shaloi dai mung e hku hku wa ai rai nna, Abram gaw Egutu mung de sa shingbyi nga na pru sa wa ai. Kaning rai nme law, dai mung e hku wa kaba hku nga ai. Ya Egutu mung du na ni jang, shi a madu jan Sarai hpe shi tsun wu ai gaw, Ya yu u, nang gaw ahpraw tsawm ai num rai nga ndai, ngai chye da de ai. Dai rai nna, Egutu masha ni nang hpe mu jang, ndai gaw shi a madu jan rai nga lu ai, nga nna ngai hpe sat kau nhtawm, nang hpe gaw jahkrung da na ra ai. Dai majaw, nang gaw nye a kajan re ai she ngu u. Shing rai, na a majaw ngai chyamai nga lu nna, na a marang e ngai asak hkrung lu na nngai, ngu wu ai. Ya Abram Egutu mung de du ai shaloi, dai numsha ja ja tsawm htap nga ai gaw, Egutu masha ni mu wu ai. Hparau a agyi salang ni mung shi hpe mu ma ai rai nna, Hparau a man e shakawn ma ai. Dai rai nna, dai numsha hpe Hparau a htingnu de jahtawn ya mu ai. Hparau gaw dai numsha a matu Abram hpe kaja ai hku galaw wu ai rai nna, shi gaw sagu tumsu, lawze wula, lasha yam, numsha yam, lawze ayi hte gawla-uk hte hpe lu la wu ai. Yehowa chyawm gaw Abram a madu jan Sarai a majaw, Hparau hte shi a nta masha ni hpe tsin-yam kaba jaw wu ai. Dai majaw Hparau gaw Abram hpe shaga nna, "Nang ngai hpe ndai galaw ai gaw hpa rai nga a ta? Shi na a madu jan rai nga ai gaw, ngai e hpa rai n tsun n ta? Nye a madu jan tai nga na, ngai shi hpe la wu ga nga, shi nye a kajan re ai, nga nna nang hpa rai tsun n ta? Ya, na a madu jan hpe yu u, woi la nna wa mat u," ngu wu ai. Shaloi Hparau gaw Abram a lam shi a masha ni hpe hkang dat mu ai rai nna, shanhte gaw shi hte shi madu jan hpe mung, shi lu la ai arai mahkra hte nawng hkan sa dat mu ai.